Tam sim no kuv coj nej peb tuaj txog ntawm txiv yawg tsev lawm na. Peb tuaj txog ntawm txiv yawg, kuv coj nej nrog kuv tuaj txog ntawm txiv yawg uas Tsav Toom tsev lawm. No yog peb txiv yawg na, coj nej tuaj txog ntawm no lawm. Uas lub caij nyoog no kuv coj nej peb mus saib txiv yawg na, txiv yawg laus heev lawm. Txiv yawg Tsav Toom laus heev lawm ne, laus li qhov nej pom no. Laus raws ib yam li qhov nej pom no ne, txiv yawg kuj nrog peb nyob los ua peb niam peb txiv tas li no. Los rau lub xyoo no txiv yawg laus kawg li lawm. Nruj nruj tej tes tej taw na. Peb txiv yawg Tsav Toom Xyooj nyob rau mus Xas Cas Phos no na, ib txwm nyob rau peb cov niam cov txiv, cov pog cov yawg sawv daws nyob los mus tam sim no. Cov niam cov txiv peb cov yawg ces tshuav txiv yawg Tsav Toom. Nej cov nyob rau cov kwv tij nyob rau sab ub tej zaum nej leej puav yuav tau hnov thiab tau paub lawm. Nej xav paub nej mus tshawb nyob rau hauv phau keeb kwm ces nej paub na. Ntawm peb tsev neeg kwv tij Hmoob Xyooj Tsiab, ces tam sim no peb tshuav txiv yawg no ua peb niam peb txiv lawm xwb. Tab sis los rau lub xyoo no peb txiv yawg laus heev lawm, tej tes tej taw los nruj na. Cov niam cov txiv cov kwv cov tij txhua leej txhua tus nyob rau txhua txhua thaj chaw, los cov nkauj muam cov muam phauj yij laug txhua leej txhua tus, yog nej leej twg xav saib, xav pom, xav nrog peb txiv yawg tham los nej sawv daws tuaj saib tau na. Peb txiv yawg laus lawm, lub xyoo no peb txiv yawg tej tes tej taw nruj nruj li no. Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws tau pom txoj movie no lawm nej yuav tuaj nrog saib nrog pom. Ib leeg txhawb ib lub zog, 10 leej txhawb 10 lub zog pub rau peb txiv yawg. Ib leeg txhawb ib lo lus, 10 leej txhawb 10 lo lus pub rau peb txiv yawg kom peb txiv yawg rov nrog peb nyob mus ntev dhawv lawm yav tom ntej, ua peb niam peb txiv mus rau lub caij nyoog txuas ntxiv lawm yav tom ntej, es ua lub kaum roos pub peb tej me tub me nyuam txuas ntxiv na. Ces rau ntawm xwb ces ib tsim txiv tub ces cov ua qhov kom npum no tau qhov npam, ces tsis paub hais li cas lawm. Lawv muab coj lawm los kom nws txhob txhawj txhawj kuv, kuv ces hais tsis hais los laus lawm na. Ces txhob txhawj kuv, kav tsij noj mov kom muaj zog, kom tsis txhob yog yoo mov tshaib tshaib ntxhis na, kom muaj zog. Lawv cov mus sab Nyab Laj ces lawv tias lawv noj noj lawv muaj muaj zog, lawv tsis nco cov tom tsev hlo li lawm. Lawv cov mus sab nram Nyab Laj ces lawv hais li no na. Tab sis Nom Tub ces peb hais tias Nom Tub quaj quaj, Nom Tub yuag yuag no, kom txhob quaj txhob li lawm, kom noj mov kom loj kom nyob tau kom rog, tsis txhob quaj lawm no na. Ib tsim txiv tub hais tias nyob pom los puas tsis ho pom, ho tsis pom los sib ncaim lawm los tsum kiag tsis txhob quaj kiag no na. Nom Tub na, tsis sib pom lawm los tsum, twb hlub sib hlub saum yaj ceeb no tag npaum no lawm ces hais tias tsis pom los tsum na. Kuv ces xyov yuav nyob tog hnub twg na. Ces tub qha rau koj mloog kuv cov lus no kuv hais na, ces tsis txhob quaj lawm na. Txiv tub ces twb nyob saum yaj ceeb sib sib hlub sib hlub tau ces koj tsis txhob nim no tu siab lawm na. Tsis tau sib pom los tsum na. Kuv ces xyov txoj hmoo puas muaj kom yuav nyob ntev nyob luv na. Kuv paub paub tej tes tej taw los tag lawm na. Ces tham los rau koj xwb na, kom koj tsis tau mov txaus siab ntso noj na. Ces kuv hais rau nej cov me nyuam hais tias kom sawv daws sib hlub. Nej nyob tom qab ces sib hlub pem toj nram hav tsis tshuav tau lawm. Kom tsis txhob sib ceg, koj txhaum los ces koj txhaum qhov no, kuv txhaum los txhaum qhov no. Es sib hlub sib qhia, kom tsheej na, tsheej tsheej ntshai, thiaj li na, xwm kwv luag kwv luag tij, cov coj noj coj ua los coj kom haum koj haum kuv, tsis txhob tias lam tau lam cem lam tau lam hais. sib cog, ntsej muag sib qhuab sib qhia kom zoo, kom xws li luag teb luag chaw. Zaum no ces kuv nce los huv lawm kuv hais tsis tau lus li na. Ntua ib mas kuv tseem hais tau tab sis ntua no kuv yuav li tus dab tsi tas kuv lub xov muag lawm, kuv hais tsis tau dab tsi kiag me nyuam. Ces nej nyob ces ua tib zoo sib qhuab sib qhia, ua noj ua haus tej poj niam me nyuam los tej siab kom tub kom ntev, tej txiv mus ua laj ua kam los poj niam me nyuam nyob ua tsev los tub tej siab kom ntev, tsis txhob lam tau lam cem tej txiv mus ua laj ua kam lawm los thiaj li tau ib ob tug mus nrog lawv ua laj ua kam ces thiaj paub qhov ciaj qhov tuag los thiaj paub na. Ho tsis ua neeg mus nrog lawv ua laj ua kam ces qhov zoo qhov phem los yeej tsis paub tog lawm, lawv muab yus los yeej tsis paub tog lawm. Ces kuv thiaj hais tsis tau lus kiag li na. Ces hais rau nej cov me nyuam nyob sib sib hlub, pem toj nram hav los hnov los khiav khuav pem toj, hnov los khiav khuav nram hav, nram hav khiav khuav pem toj, sib sib ua noj ua haus ces kom tsheej mus tom ntej na. Ua noj ua haus los yam ua noj los rau siab ntso ua, kom tau noj kom xws luag teb luag chaw. Kuv ces hais tsis hais los huv lawm, hais tsis tau ib lo lus li lawm. Zoo lawm ne, qhov no yog peb txiv yawg lo lus zoo, lus koob lus hmoov, ib lo lus sawm yeej pub rau peb tsev neeg txhua leej txhua tus poj niam txiv neej tus laus dhau tus hluas, yog ib lo lus nyiaj lus kub, lo lus thov kom muaj tseeb. Peb tsev neeg yuav ua ib yim neej sib hlub pub rau peb txiv yawg lub hom phiaj thiab lo lus zoo kom muaj tseeb lawm yav tom ntej. Txawm tias lub neej peb ho yuav mus tau zoo li cas los qhov no yog ib lo lus tseeb. Sawv daws yuav tsum tau sib hlub sib pab, tus laus dhau tus hluas, tus loj dhau tus yau, ua lub neej raws li peb txiv yawg tham no na. Kuv no yuav tham los mus rau sawv daws ib yam li peb cov tseem nyob rau ເມືອງຄຳເກີດ los yog ເມືອງໄຊຈາພອນ ແຂວງບໍລິຄຳໄຊ mas tej zaum peb kuj yuav tsum paub thiab los ib co kuj paub tsis tau thoob yog los yuav hais tshaj tawm los mus rau ib yam li thaij peb txiv yawg no los mus yuav tso los mus rau peb cov kwv tij nyob rau Xa Hab Lav los yog Amelikas teb chaws sab ntuj nraum ub. Sawv daws ho paub tus paub txog lawm los kuj twb tuaj xyuas txog tus puav los kuj yuav tsis tau paub yog. Qhov no yuav tham tshaj tawm los mus rau sawv daws hais tias yog peb txiv yawg yog tshooj saum ub, tshooj phom tshooj yawg yog tshuav ib yam cov nyob tom Xa Hab Lav yuav tsis muaj lawm. Tshuav peb cov nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas ces tshuav peb txiv yawg no thiaj tias yog tus yawg tus no yog ncau uas ntawm li yog yawg Xaiv Kaub cov tub, yog uas yawg Txiaj Vam cov lam los mus na, yawg Txiaj Vam cov lam, yawg Txiaj Vam no yog tus hlob thiab, ces yog uas ncau ntawm yawg Txiaj Vam mam tauj yawg Txiaj Vam, ces thiaj mam los rau yawg Vam Kim na. Tus no ces yawg Vam Kim ho yog yawg Vam Kim tus tub os. Yog Vam Kim tus tub ces mam ho los muaj rau peb cov luj cov lam no los mus xwb. Es kuv taj nab yog uas Vam Kam Xyooj, kuv nyob rau ເມືອງໄຊຈາພອນ, peb cov kwv tij ib co kuj tawg los nyob rau ເມືອງຄຳເກີດ, peb tseem nyob rau qub teb qub chaw tus toj xeem pas Vias Qub, uas thaum peb cov Hmoob los xauv xeeb xauv yam peb txiv yawg Xaiv Kaub coj peb los, kuj muaj peb txiv yawg Xaiv Kaub thiab. Kuj muaj li uas peb txiv yawg Xaiv Kaub los pes phub toom rau Xeev Khuam los rau peb teb chaws no, uas coj tau peb sawv daws ob peb tug los mus nyob, ces yog uas los ho los cav tab phab laj tuaj, cav tab phab laj los mus cav tab rau txiv yawg Ntxoov Vaj na, txiv yawg Ntxoov Vaj ces yog hlob Txawj Toog lawv cov uas nram thoob pem nrad. Tab sis thaum ntawd peb yeej tib tug pog yawg ncau ntawm yawg Soob Me los mus xwb, uas nim no los cav yawg Ntxoov Vaj ntawd los mus ua toj xeem, ua toj xeem Phav Vias, tus xub xub kiag na, toj xeem Phav Vias, mas caj ntawm yawg Ntxoov Vaj ntawd khiav rov qab lawm thiaj mam muab rau uas txiv yawg uas Nim no tshuav Ntaj thiab, tshuav Ntaj no mas yawg Xaiv Kaub, yawg Xaiv Kaub tus tub ntxawg na, thiaj mam li tab rau peb tus Taj Xeem Pha Yeej. Caj ntawm yawg Tshuas Ntaj tau tag lub sim neej lawm, thiaj mam muab rau peb tus yawg Nyiaj Riam na los yog tus Taj Xeem Pha Yeej rau peb teb chaws moos Xais Cas Phoo los yog moos Uab yom. Caj ntawm tus yawg Nyiaj Riam tau ncaim peb lawm mam muab rau tus yawg Xaiv Phiaj, peb tus Taj Xeem Pha Yeej na. Ces tag tus yawg Xaiv Phiaj ces thiaj mam los ncau rau txiv Suav Tuam, txiv Toj Loob, lawv cov no los mus ces thiaj mam los txog rau niaj hnub niam no. Ces uas yuav tham tshaj tawm rau sawv daws hais tias tus no yog ncau ntawm txiv yawg Tiaj Vas los mus na, tus txiv yawg no na, txiv yawg Tsav Toom no, txiv yawg Tsav Toom Xyooj ces peb cov pog yawg yog tshuav tus no. Ncau ntawm yawg Tiaj Vas los mus ces mam los rau yawg Vam Kim na. Ces yawg Vam Kim yog tus no yawg Vam Kim tus tub. Ces yog tshooj no yog peb cov pog yawg tshuav tus no xwb, tshaj tawm rau cov kwv tij tub kwv tij phooj ywg sawv daws, peb cov kwv tij yog yawg Soob Mem thiab yawg uas no Xaiv Kaub lawv cov luj cov lam yog tshuav los li no, tshuav tus no yog peb tus yawg. Sawv daws nyob qhov twg ho yuav xav saib xyuas no los yawg mob lawm, los yog li yawg laus lawm, ua kev mob laus lawm, es tus nyob qhov twg xav saib xyuas los kuj ho tuaj xyuas tau na. Tuaj xyuas tias peb txiv yawg yog tus no muab thaij ib koob duab rau sawv daws saib, tso Facebook los mus rau sawv daws saib mus kom thoob rau li cov kwv tij tom uas Amelikas teb chaws los yog kwv tij teb chaws Nplog no, sawv daws ho tuaj saib tuaj xyuas, tus xav tuaj xyuas los tuaj saib tuaj xyuas mas. Tham li no rau sawv daws xwb. Qhov no yog peb txiv yawg Tsav Toom Xyooj na, ncau cov lus los saum toj raws li kuv txiv yog tus ntawm no, kuv txiv yog Vam Kaim Xyooj na, nyob rau nroog Mus Uab Xais Cas Phoo, lub nroog Moos Xais Cas Phoo, lub zos Nab Ob niam, Khuam Npaus Li Kham Xais, nyob rau lub teb chaws Los Tsuas. Tshaj tawm ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob plaws rau lub ntiaj teb uas yog nej yog los ntawm peb tsev neeg Hmoob Xyooj Tsiab, txawm cov muam phauj yij laug los yog txhua leej txhua tus, nej leej twg muaj lub siab xav tias peb txiv yawg peb tsis tshuav pes tsawg tus yawg lawm, nej ho paub txog tus txiv yawg Tsav Toom los yog nej hlub tshua, tus leej twg ho xav saib xav pom, nkawm twg xav paub no los nej hu tau xov tooj rau kuv txhua lub sij hawm na. Kuv yuav coj nej peb tuaj saib txiv yawg thiab tuaj saib ntawm no yuav koob nej ntshaw koob yuav hmoov los nej tuaj nug txiv yawg. Peb tsuas tshuav tus txiv yawg no lawm xwb. Saib ib sim kwv tij txiv tub nyob rau lub ntiaj teb ceeb xeeb los ua neeg ib zaug rau lub ntiaj teb no, ces peb tsuas yug los ua neej. Peb txawj loj ces yuav txawj laus, txawj laus lawm los peb yuav txawj rov ntuj qub qab. Tiam sis peb txiv yawg, peb xav kom sawv daws tuaj saib, sawv daws ib leeg ib lo lus zoo, ib leeg ib lo lus koob hmoov pub rau peb txiv yawg kom peb txiv yawg yuav nrog peb nyob mus ntev dhawv lawm yav tom ntej, vim hais tias peb tej me tub me nyuam tseem muaj tus tsis tau txawj sib hlub los muaj, peb tseem txom nyem. Yog li ntawd xav kom peb txiv yawg uas nrog peb nyob mus ntev txuas ntxiv lawm yav tom ntej. Kuv coj nej los mus saib txiv yawg li no, tom qab muaj li cas kuv mam li soj qab thiab coj nej peb rov tuaj saib dua. Sawv daws niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no yog peb txiv yawg Tsav Toom, kuv tuaj saib peb txiv yawg. Ib lo lus koob lus hmoov ntawm nej, nej cov lus cov niam cov txiv los yog koj tus yawg lo lus koob lus hmoov, thov kom muaj tseeb raws li nej lo lus hais. Kuv sawv cev ntawm peb cov me tub me nyuam txhua leej txhua tus, thov nej lo lus no kom muaj tseeb tshwm sim, peb khwv noj khwv haus kom tau li nej lo lus hais. Peb ua neej nyob kom sib hlub li koj tus ua yawg los yog tus ua txiv lo lus tshaj meej kom peb ua lub neej tsuas txuas ntxiv lawm yav tom ntej kom tsuas vam meej luj na. Ces yuav nej cov niam cov txiv ib lo lus koob lus hmoov na. Txij hnub no rov lawm tod mas tas li cov me nyuam, tus mus nyob nrog nom nrog tswv nyob los yog tus mus ua lag luam, nce toj los zog loj nrhiav zog nchav, nce toj tsis kom nphav txog luag tsheb tooj tis hav, tsis kom nphav txog luag tsheb laug, nce toj tsis kom neej mus ua lag ua luam, ntuj deb kev ncua ntev los mus tsis kom neej ntxoov hauv kab, tsis kom dab ntxoov hauv kev dag, mus hauv kab tog tuag rov los kev tog tog. Txij hnub no mus tod tsis kom ntsib cuaj ntsib hlua, tsis kom ntsib ntaj ntsib hmuv, mus mas dawb los kom.